Non lo mehur chodut do di don marli atum. Inut kechokche ajoine hedi. Non apor video delete non pu nelitum nanghangjo angnut angnut. Kopi arong samse hala ne hem dam pen ne pohan lam keningje damlo. Habe Teron a-video upload chok pu. Kosonsi nangtum hala ne po along an khobor pale damlo. Hala ne hospital kedo 26 days. Neli hospital keso kechelang a-video neli ka-upload. Halaso ahut nanglitum neli pohan humri dam ma? Nangli hem asor, nangli munpi sodet pu. Keso melo ma pu alam nanglitum humri dam ma lapen birta en dam ma? Indamde di. Ante kopi arong samlo non nanglitum neli laso MLA along kerap kachohang, neliphan nangkeputot alamthe, neliphan nangningje alamthe neli Facebook along neli kepachini, alangli ot adur neli rat aphan kepachini. Laso a-video neli keselam apot kopi pusi neli po along an nanglitum kahumri dam athelo. Hala neli keso kechelang ahut, kesung thektik ahut neli video keselam. Halaso video theklong pen nanglitum neli pohan humri dam ma ante? Halaso ke nanglitum humri dam thekthe bo. Pini arni nanglitum kechokche rat athengno neli nangvanpidet apot, halaso apot abang neli pohan humri dam bo. Kechokche atum aphan edip bom nangpo pu alo ma nanglitum matha nang. Neli kerap chohang he, neli kerap chohang do. Karbi Anglong along kethenei akehai alangli, Karbi Anglong along kechari ke alangli CM Doctor Tuliram Ronghang. Alangliphan ta neli video selam pen choningrilo, chokollo. Setame alangli lason alam ningjeje, Bangalore si do ke chongdar no tangka do ke, Bangalore si tangka ke-onglo ke pu lason neliphan nangpupe. Nangliphan ta double hala si arleng kethe lang. Habe Teron. Nangliphan ta arleng kethe aman kethenei ke CM Doctor Tuliram Ronghang lang. Nangli jongsi CM cholong mate laso si nangli power chepaklang nang bad, nangli bahaduri chepaklang chinno bo. Non MLA kikhi chot, non kehai, non hetjong kehai ning la-an a-power chepaklang. Ningkan kep bang nangli CM, EM arpu long pulote laso si nangli power chepaklangpo. Doctor CM Tuliram Ronghang kedamtang corona ahut lapen Bangalore along kedo kesung keboi atum hako mane kachingkoi rup, mane bengklo lam, mane ke lason thilot. Lason ta rapvitlo CM Doctor Tuliram Ronghang ke. Te hala ta pume le he, Bangalore si chongdat he, dak si poisa ke-onglo. Hala dak pen le chevan noi pu nang pume le he. Hala ta pume le he ante CM Doctor Tuliram Ronghang ke. Ta pilo ante pupedet te CM Doctor Tuliram Ronghang lason alam CM Doctor Tuliram Ronghang pilo pupedet te. Alangli aning kematha kemesen, Karbi pu kematha kemesen ajoine si CM Doctor Tuliram Ronghang ke laso alam ningjejedetlo monit aphan. Kesung ahut kerap thek apot alangli. Setame nangli ke non hetjong MLA arpu kedeng long pen le la-an a-power phone chingki mi, 1 minute anta nangchingki longle, nelitum aphan lam ningje apor nangpipe, nelitum kesung keboi alam nangchethanji aphan apor nangpipe, nangli inutvet soidet, nangli methang amat nangkatpet, nangli lam kejut nangli katpet. Kopi aron lo lake? Non abang ke viral dutlo mati di, nangli kechokche alamthe ke rat along klangdaklo mati di, laso ajoine si ha neli po along anta kepale damno bo. Nangli jong hele chepatu thomkep setame non ke rat nangchini tanglo neli. Nangli kechokche neli video selam amat rat nangliphan nangchini tanglo nangli kechokche ke. CM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kerap chohanglo. Alangli neliphan lamthe isi keheno nangpupe. Lapen langno kaprek kaprek atum ta chorap kerap chohanglo. Bahiro kedo atum saidelo. Hem kedo pen kerap chohanglo. Chu Bangalore along corona ahut ta bang suri suri arleng so si alangli kerap. Te halatum ta Bangalore si kechongdat le he, Karbi Anglong le chongdat kalilo he. Te latum aphan CM Doctor Tuliram Ronghang aning hohepin pen kerap kepajir. Thangnar alam kangchek avepin pensi kerap. Lapen thang kasorsa avepin pensi kerap. Thang kepu ta avepin pensi kerap CEM Doctor Tuliram Ronghang ke. Ante nangli ke kopi pulo Habe Teron, nangliphan neli kerap nangchohang le nangli phone nangchingki pameme, bare bare neli nang-call, nangli nangkatpetpet det kopi pulo. Mane non abang ke nelitum aphan abang kam avelo pu jalo mati dia. Arleng ethe mantanglo, lahai ke kam avelo. Lahai osomar ke ale avelo pulo ma nangli chematha abang ke. Ningjeje pulo, ningjeje ta un-edetlo, ningje nangkoklo. Kopi arong samse la nanglitum achamcha atum hedi. Ha neli po along ane pale damlo laso alam. Neli po pilo kachini ke. Neli po tong upload ma laso video. Neli si upload. Dei, neli hospital along kedo 26 days, neli hospital along keso kechelang. Neli bare bare video along kechoningri pen Facebook along keche-upload. Kerap kechohang. Halahai video nangtum nangthekdun longle ma? Lapen lahai video theklong pen nanglitum ha neli po along humri damlo ma? Humri damde, halaso ahut ke. Non pini arni nanglitum kahumri dam. Kachetheraklo bo non ne po aphan nanglitum kahumri dam ke. Video pache-delete nang pu neli po aphan pudam he. Kachetheraklo bo non arni ke. Neli kaphere raji abang kali, lapen ketherak raji abang kali. Neli ning aduk do, pini arni neliphan dak kam kachoklem along amonit le neliphan nangrapre pulote, neli hem asor kethi po ma kereng po ma? Neli pini ahar thi ta chetheklong ma chetheklongle ma lapu anpin lo neli. Halaso ahut kesung thektik ahutsi neliphan lason alam nangboklo ajoinesi neli pini arni Facebook achatai along, social media achatai along halaso video neli Habe Teron neliphan nangpu alamthe neli social media along vandetlo. Kopilo ke keheno kedo ke? Kopilo laso video neli ke delete meme kedo ke? Kopilo ne kaningje dam kechokche kedo ke? Lam keningje lote dovitlo, lam keningje lote thevitlo. Thebompo. Nanglitum jongsi nang-call bomlang pulote neli ke video selam bomlang. Lapen nanglitum video selam nangnelo pulote phone nang-call rino, SMS nang-charge rino, lapen ne po along dam rino, lamcholo. Ne po pen le kachepho kali, ne pensi kachepho. Nephansi nangpu. Nanglitum aphan le nangpu kali. Nanglitum le kesung kali, nelisi kesung. Nelisi tam karju, nelisi kachechak nang. Dei. Keduk atum ke akehelo nangchongdat nolo ma? Nephan lason nangpu he. Ha? Bangalore chongdat. Tangdet ke hadak choklem ra chono dono. CEM Doctor Tuliram Ronghang ta ningje lemdet nang, CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akehelo Bangalore, Kerala, Chennai, kenanani kedo atum kerap kachohang ta alangli ta lason ningjedun mele hente CEM Doctor Tuliram Ronghang ta. Seta ningjeje ke ante alangli ke. Nanglitum kehelo si do Bangalore, Kerala si do chongdat tangka ke-ong nai adim lo dak chongdat ven pu. CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai sir ningje ma lason? Ningjeje. Lake bang order dur mesen apotlo. Nangli ot nangdur keheno dak ajoinesi pini arni viral nangkoklo nangli lamthe, neli share nangkoklo rat athengno lo. Lale chematha non. Neli video selam le kali selam vitlang. Ka-delete ji abang ta kali. Thandaklo. Lapen video delete non pu neli po aphan nanglitum kepudam ke chokche vit khangjang. Chinilo bo. Hala neli keso ahut abang ke neli po aphan chinidamde. Non a video neli kechok rat angno. Kechokche a video neli rat angno vandet abang ke neli po aphan chinidam. Se nanglitum keklem dam thek pusi chitinlo ma. Chematha non, komatsi kechok ma kechokche ma lake rat atumsi nangchinidunlo. Neli keso ahut ke, neli po aphan hengre, neli kesung kechorap, kechohang ahut abang ke neli po aphan humri damde. Non neli video ke-post, video pa-delete ji aphan ke ha neli po aphan ta humri dam. Lason kechokche nanglitum. Kechokche aphan kedip raji ke neli ke nangkroikre. Nangthandak.